Faafeiloai atu ma faatalofa atu i le maimoa mai o le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Ia, faatimutimu lenei afiafi e alii se mau. Ua. E se faamamafa mai nai timuga. Ia, o timuga le e tala atoaina ia o vaga o faamanuiaga. Ia, talosia, a, talosia aua o lea e feagai le tatou atunuu ia ma le faamai i lenei foi vaitau. O le polokalama lenei o le sulu aulama, auina tuusao atu le tatou Ofisa Autu i le maimoa mai o le tatou atunuu i le tautua lenei a le EFKS TV. Lea lava o e maua mai ia tatou faasalalauga tonu fale i totonu o maota ma laoa, ia faapea foi ia luga o le upega tafailagi, ia matou te ofo alofa atu. Tau i Samoa nei o lea ua matua maligi timuga. Ia talosia e pei ona saunoa le susuga i le feau, ia o lea ua to uaga o faamanuiaga. Faafeiloai atu ai le tapuaiga a le Ekalesia. Ia, e faafeiloai atu i le faanonogamanu mo le tapuaiga a nai auauna a le Atua, so o se fatafaitaulaga. Faatalofa atu i le tou susuga i toeaina ma outou faletua, ia susuga foi i faafeagaiga ma faletua i so o se fatafaitaulaga, so o se ekalesia. Le gata la i Samoa nei, ia faapea foi i le aufaigaluega o lo o papaaao i atunuu e mamao. Faatalofa atu, oi, faamalo atu i lenei afiafi. Ia, aua o lea foi ua ua iu ma le manuia foi lenei aso i feau ma tiute sa feagai ai, ia a o feagai ai si o tatou atunuu, ia ma le lockdown foi ona pei ona i ai ia fuafuaga a le Matagaluega o lo o puipuia ia le saogalemu o si o tatou atunuu. O lea o lo o maimoa mai le tatou atunuu i nisi o ata na pueina i le afiafi o lenei aso, molimau mai ai le tulaga o lo o i ai le lockdown i Samoa nei. Ia e faamalo atu ai i le Matagaluega o Leoleo o le latou galuega fai, ia aemaise lava foi o le Komiti o le NEOC, ia ma i latou o lo o tuufaatasi ma taitai o le atunuu, ia e mautinoa e malupuipuia Samoa, ia mai le pepese ai o lenei faamai sa tatou tau polepole i ai. Ia sa tatou fefea'i ai. A o le a ua taunuu upu foi ia e masani ai, e oo mai lava. E oo mai lava. O oe lena o lo o e mafuta mai luga o le upega tafailagi, maua foi le laolao e tuu mai ai i luga o ou alofaaga, ia, po o le a foi le tulaga o i ai lena atunuu ma lena itu o le lalolagi, ia ona faaleoina foi lea aua le maimoa mai o lo tatou atunuu. Ae faamalo atu i lenei afiafi, lea ua tea le itula e 5 i Samoa nei, ae pei ona e molimau mai, ia o lea e alu atu le atoa le mataavale, ia tau leai nisi i luga o le auala. O le taimi lea na puena ai le tatou ata, ia ua amata ona toe taofia, ia ma toe amatalia vavao, ia e pei ona molimauina mai i lenei vaega o le afiafi. Faamalo atu i le tapuaiga i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia faapea foi Sui o le Fono a Sui Tofia ma le Faletua, ia ae tainane ia e faamalo i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma Minisita o le Kapeneta, ia o tasi ia muaau o lenei tapenaga. E le o I le aso ananafi, ia, e i ai i latou ua taofia e le Matagaluega o Leoleo ina ua latou soli tapu ma vavao. O le itu lava o lea e ave i ai le faataua i lenei vaitau, ia tatou galulue faatasi. O le limalima faatasi, ia, e mautinoa ai tatou te malutia, ia, mai lenei faamai e pei ona laumanuia ma laualuga i ai talanoaga, ia, i lenei vaitau. O lea ua i ai nisi o tatou paaga lea ua i luga o le upega tafailagi lo latou mafuta mai i le tatou polokalama. Fea lava le vaega o le lalolagi o lo o e maua mai a tatou faasalalauga, ia, manaia lenei laolao, tuu mai ai i luga o alofaaga, ia, o le a foi le tulaga o i ai, po o fea lava, po o Samoa nei, ia, po o atunuu e mamao, e i ai lava le taofi, ia, o lea ua tatou soosootauau faatasi, ia aua alofaaga femolitai mo le mamalu lautele o le tatou atunuu. Faamalo atu i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Afioga i le Minisita faapea foi le Minisita Lagolago, ia ae tainane o le Pulega ma le aufaigaluega. Mai ia Livingstone, Livingstone, ia talofa i lua susuga, malo le faapalepale, ia alofa atu. Mai Alaska. Ioe, alofaaga ia e avatu nei i Alaska mo le faapea foi le polokalame matagofie. Malo Livingstone, faafetai tele lea ua maua atu. Mai ia Misi Soonalote, ia. God is good all the time. Ioe, mai Ausetalia. Ioe, Taylor Taumate lea, talofa malo i lua susuga. Talitonu o lo o saogalemu lena itu i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, faatalofa atu Taylor. Ana ma Ana Maloi. Maloi, faatalofa atu, ia, ma lona aao lena o lo o tu mai, ia. Faalogo Safua, Meafua, talofa. Malo. Ia, o le faletua ia Ana Autalaga, alofa atu Rev ma lou auvaa, stay safe. Faafetai. Pepine, ia, malo le soifua manuia. Ia, o lo o mafuta mai Brisbane. Ia, manaia foi ae tuu mai i luga po o le a le tulaga o i ai le faamai i lena itu. O nei lava ia i Samoa, o le mea e faafetai ai se mau i le maimoa mai a le atunuu, e na o le tulaga ua aafia ae le i ai se soifua maumau. Maumau. Pe a fua i ai i le mea o lo o tupu i le lalolagi ma le faataamiliga o lenei faamai. Ia, ae faafetai i le alofa o le Atua. Maima Faalogo, ia lea foi o lo o mafuta mai i le tatou kalaba i lenei afiafi le tautua a le EFKS TV. Faamalo atu foi i nisi o le mamalu o le tatou atunuu na faatoa maua mai tatou faasalalauga, ia o lo o auina tuusao atu o tatou faasalalauga i le Ofisa Autu i Tamaligi. Ia ua manatu lava, ia ua tatau foi ona tatou feiloai. Ia, ma faailoa foi le tulaga o lo o i ai ia fuafuaga a lo tatou Malo e pei ona silafia, ia, o lea ua tapunia atoa lava le tatou atunuu seia aulia le Aso Tofi. I le July 6. Ioe, faamoemoe maualuga lena o le tatou Malo. Sa ou vaavaai atu Semau i luga o le upega tafailagi i le faataotoga o fuafuaga a le Matagaluega o Leoleo, sa faatu mai ai le tulaga ua vaevae sone. Ese le manaia o le faatulagaga. Manaia. O afioaga e pei ona alu atu le talafatai e gata mai Vaitele, ia o Vaitele e tau atu i Puipaa. Faleula. O le faamoemoe o le Matagaluega, o sone nei, ia feoai ai totonu o le tou sone. Manaia tele. Seia vagana ia, pei la o tatou le Ofisa Faasalalau, ia ma nisi o kamupani ma... A o le mea lea na tupu ananei la, Matua sopo tuaoi lava. Ua sau le soge B alu i o le soge A. O le isi vaaiga lea na mataina foi i le taimi na ta agai mai le ofisa, o le faleie foi lea e tu i le totonu o le tele i Vaimea. Ia. Sau le taavale oso i totonu o le faleie. Ia aua foi la ua o leoleo. Ia ae faamalo atu. E pei o le tatou atunuu, ia, e na ona faataoto lava aulape ma fuafuaga, a o lo o i ai lava le tofa ma le uta e fetuunai. Luga o le upega tafailagi, lea ua vaavaai atu i le toatele o nai a tatou paaga o lo o mafuta mai, tuu mai luga o latou alofaaga femolitai aua le maimoa mai o le atunuu, ia, aemaise, ia, o le fia faailoa mai pea o le latou mafuta mai, ia, i nai o latou aiga i Samoa nei. Nila Famalele, soifua manuia, alofa mai Brisbane, ia, malo. Faatalofa atu Brisbane, o Kiki Filivaa, malo le soifua, ia, Line Fotu, o lo o mafuta mai i Niu Sila. Mavaega Saofai, ia, mahalo, ia, o lo Christchurch, alofa atu. Malo. Veronica Tupuono, ia, talofa. Mafuta mai Otara. O le au Niu Sila lava lea o lo o matele i ai ia le mafuta mai lenei afiafi. Paselia o le Afa, ia po o le Afa, alofa atu lua susuga, ia o lo o Mafuta mai Motueka, I Niu Sila lava. Niu Sila, a. Na Lavea, ia, there's no COVID-19 in Samoa. Ia, talo mai ma talosia lo tatou atunuu. Ina neo, talofa, soifua manuia, mai Melepone i Ausetalia. Taala Pue o Manu. Pue o Manu. Pue o Manu. Soifua manuia. Ia, stay safe, alofa atu, alofa atu foi. Tāua, ia, alofa atu mo oulua, ia ma lo tatou atunuu. Tumua tasi, ia, o Hawaii o lo o mafuta mai ai. Matalena, ia, malo lava, manaia le polokalama, ia, o Brisbane. Brisbane. Ia, o le mask lava lea o lo o. Ia, ua toe, mai ua toe fai latou mask. Ia, pei ona i ai le Malaki. Ala Esitete i Niu Sila, malo Malaki. Ia. Fiu C Talivaa Mose, talofa mai i Tahoe, Amerika. O taala lea o lo o mafuta mai i Utah. Utah. Ia, Soli Moefili, malo le soifua manuia. Ia, Sopa Seuala, ia ma i latou uma lava lea, Via Ioane, malo soifua manuia, Soli Moefili, o lo o mafuta mai i Seattle, Washington. Faatalofa atu Sunita, malo soifua manuia lau susuga i le Feau, Fatueatua Noa, faatalofa atu, ia ma faafeiloai atu, ia o Samoa lava ia o le taimi lenei, ua matua maligi lava timuga. O lea matou te faalogologo atu i le toaulu o timuga, ia i ta maligi nei, Ia manatu e faapea uma lava foi le tele o vaega o le tatou atunuu. Ae o le aoauli analeila la na matua iloga le aasa o le la. A. Ia e pei e, ia o tala foi, ia o ni tatou vaalotu e le se fomai. Ae fai mai e pe le siama i le vevela o le la. A. Ia o ai na i ai? Ia a o le tulaga e pei, lona uiga la afai e timu, ia o le matua sosolo lava la le faamai. A. Pe a fua i ai. Ia aua leaga a lea na fiafia le susuga i le faifeau i le i le la, aua e aua e timu loa, ia le oso ai nei ana. E le o le Koviti la, o le gugu. Faamalo atu ai, malo le onosai, malo foi le tatou aufaigaluega, Susuga Fata ma le Savalotu, ia faapea foi le uso le MC Ao, ia Susuga i le Alii Pule Aleefu, ia mo le galuega fita o lo o feagai ai Susuga Asiasiga, ia Napili, Joe, Saaga, latou uma lava, ia o lea e galulue atu le tatou ofisa i lenei afiafi, ia aua le tuuina atu o le tatou polokalama, ia avatu foi se update i le tulaga o lo o i ai ia le tala o le tau, ia ma le faamai i Samoa nei. E malie foi taga o lenei faamai. Ka faalogo atu i tala e positive, ia ae le o i ai ni auga. O le a sau tau ma. Ia, e leai lava se isi, a, i lona uiga, ia tai pei o le mea, le tala foi lea o le faleitu lea Petelo, a, e seiloga e tuu atu i ai se mea e lealea mai ai o la ua maua, a, pe afai o ituaiga faamatalaga ia fai mai e le o i ai ni auga e te iloa ai o lea ua maua i le faamai, a. Aua o le mea aua ne i faapopoleina le tatou atunuu. Aua le faapopoleina. Manaia tusitusiga a nisi, o le nofo o le Koviti o lou nofo i le fale. Ioe. A o lou fealuai, o le fealuai foi lena o le Koviti. Oe lea ua maua. Ia, ae mo i latou e faafetai lava ma faamalo i le Matagaluega mo le mauina e 20 lea ua i ai nei, a o lea lava o lo o malupuipuia i totonu o le Matagaluega. Ia, vaavaai atu i le toatele o le tatou atunuu lea ua tuu mai luga o latou alofaaga, ia, ma le femolitai mai a latou faamalo i lenei afiafi, ia, ona o le tulaga e pei ona i ai le tatou polokalame. Ia, faafetai atu ma faamalo atu, ia, malo le onosai, malo foi le lavapapale. Ia, e pei ona i ai tala i taumate Aotearoa, o lo o red light, leai se lockdown. Walter Vai, malo le soifua manuia. Faafetai atu Walter, ia, lea ua maua atu lea e te mafuta mai i le tatou kalaba i lenei afiafi. E le gata foi la i lea, ia, o Matamata, Matamauga. Matamauga Mackenzie. Malo le galulue, aua le mea se i vaai pe o le faamai pe ni mea moe. Ia, Mafuta mai Arizona. Iune Fotu, alofa atu mo si o tatou atunuu Samoa. Ia, faafetai tele, faafetai tele Line Fotu. Line Fotu le mafuta mai i le tatou polokalame, ia, o lea ua maua atu i Samoa nei. Soli Moefili, talofa ia Samoa, ia, o lea o lo o manuia, o lo o manuia lava i tatou nei. Monty, alofa atu, faatalofa atu Monty, malo le soifua manuia. Brisbane. Sina Laulu, ia, malo le soifua manuia mai Aukilani, Niu Sila. Mafuta mai ai Sina Laulu, Tama Toa Sao Faapue, ia, o le faatalofa atu si o tatou atunuu. Ia, faapea foi Maria Irati, good luck everyone. Ia, stay safe. Stay calm, Ia, o lea lava e aumai le faamafanafanaga foi mo si o tatou atunuu. Fuiava Iliili, ia, Vaimasenuu. Tavai Faletoi. Tavai Faletoi, malo le soifua manuia. Ia te oulua, ia, alofa atu i nei ia Reverend Sepi Gafa. Ia, faatalofa Sepi, ia, ma le Susuga Sulita. Fuiava Iliili Esekia Tauvao, ia, soifua manuia mai Utah. Ezra Leililio. Leililio. Ia, faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi. Ia, Emi Tupusou, ia, Tapusoa. Malo le soifua manuia i lua susuga, ia malo le galulue o lo o mafuta mai ia Niu Sila. Faafetai atu Emi, mafuta mai ia o lo o tulaga lelei leva foi. Saniseti Lalago Faatasi, Ola. Mafuta mai Aukilani ia i lenei vaega o le afiafi i le tatou polokalama. Ia toatele foi nai a tatou paaga. Talofa atu i le uso ia Tom, ia o lea foi o lo o mafuta mai i le tatou polokalama i lenei afiafi. Matalena, ia, o Pese Fulu i Samoa, ioe, tele fulu lea i Samoa. E matua eseese lava foi. O le isi lava foi fulu, ia, e mafua mai i le malulu, ia, ma le 3 aso e le oo i le vai, tulou le faafofoga mai a le atunuu. Aua tasi lena fulu lea ua alu nei. Ia, ma le, o le isi foi lava fulu, e mafua foi lava o le fealuai solo. Ioe. Ia, ae pei o le tulaga lena, i le maimoa mai o le tatou atunuu, o lea ua 16 minute ua tea nei le itula e 5, ia, e tatou te pei faaataatalafoga lava a tatou tala i lenei afiafi i le maimoa mai, ia, ae o tatou te faafetaia le alofa o le Atua. Lau Susuga Semau, faafetaia le alofa o le Atua ma lana tausiga i le soifua o le tatou atunuu, e afua ai ona tatou malutia pea. E ui lava o lo o ua faamalumalu mai lenei faamai, ia ae faafetai e leai se soifua ua maumau. Ia, leai se soifua maumau, ma le faafetai sili o lea foi, o le toe sau lava e 15 lava lea na mautinoa e, a, mo le faamai, ae o le toe aumaiga la lea na fai mai ua faaopoopo le lima. A, Ia. Pe a fua atu i ai i le tele o atunuu, e sau le faaopoopoga ua matuai sili i luga. Ioe. Ma ua i ai foi ma le soifua maumau, ia a lea lava ou te talitonu lava, ia, e se taimi Ia. lata mai, ia ona toe tafiese lea o lenei faamai. Tulaga lena o lo o maimoa mai le tatou atunuu i le vaaiga i totonu o si o tatou atunuu i le taimi lenei. O le pamu lea a Toleafoa i nai Lotopa, lea ua oo mai ai le tatou taavale i lenei afiafi. Ia, o lo o ua matua loka lelei, ia, e leai se isi o le mamalu o le tatou atunuu o tu autafa, o taavale ia e agai atu, ia, o lea ua agai i le fale aua o lea o le a ta le itula e 2, i le taimi lea na pueina ai le tatou polokalama. Ia, o le lea lava e faasolo atu le tatou taavale, ia, ma se i maimoa mai le tatou atunuu. Ia, ae a na maimoa mai Samoa i le malama na leila mai ina ua ta le 8, Na matua iloga na tumutumu. Ua kiu taavale i luga o le auala. Toatele. Faleoloa latou i gatai Vaitele, aemaise faleoloa tetele. Ua matua le ofi ia le pakaga foi lea i le mamalu o le atunuu. Ia aua lea ua latou silafia ma tatou iloa, 3 isi aso ia la ua faaopoopo. Ah. Faaopoopo. Ia o taeao foi e matuai lockdown uma ai le atunuu. E leai lava la ma se avanoa i aso a taeao. Le aso a taeao lava ia lea ua faailoa saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia, e matua tapunia lava le aso a taeao. Manaia foi ia nisi o tavavaai atu i faamatalaga a nisi, a, ua maua sia laolao e tapenapena ai le fanua. A, e pau lava le fautuaga, ia gata lava i totonu o lou lotoifale. Aua le fealuai. Ia ua manaia foi lava ua ta vaai i nuu foi ma i alaalafaga, ia so matou nuu i le Auvaa, ua filemu lava luga o le auala i po foi. Ia. Ae pei o le tele lena o taimi, tele o le au faasoesa e solo i luga o le auala, ia ua leai ma nisi, ia aua e alu atu lava le petrol a leoleo, a leoleo, e tai 5 minute ma alu atu. Pei o le Matagaluega lena ua sili ona toatele i latou o lea ua toe valaau e galulue. E le gata ina toatele i latou e galulue faapea foi le auaunaga lea e fai i taimi uma. Ua faaisifi le Matagaluega ina ia mautinoa e usitaia, faamalosia ia le tulaga e pei ona i ai le vavao ia ua oo i ai lo tatou atunuu i lenei foi 3 aso. O le aso lua lenei i Samoa, aso Lulu le aso a taeao, ia ma le aso Tofi lea ua fuafua e oo atu i ai. Ia, o le a toe iloilo foi ia vaega o le tatou lockdown, ia pe ono toe faaopoopo, ia po o le a tatala loa tapu i totonu o si o tatou atunuu. A o lea ua vaavaai atu i lalo o le tatou taavale, ia, o le tulaga lena i le maimoa mai Samoa, ia, i nisi o vaega i totonu o si o tatou atunuu na maua i a tatou aupueata i le afiafi o le aso, ia, o le Vaavaai atu i luga o le upega tafailagi e, e le o se taimi tatou te felafoai ai ni upu. A, fautuaga lava foi lea mo i tatou o lo o i luga o le upega tafailagi. Nisi o i latou faifai i taitai o le atunuu. E taua le, e i ai le upu foi lele fai mai o le faaaliga o le aiatatau. Ae aua ne i galo ia i tatou, e i ai foi le laina ma le tapu e oo i ai. Ioe, e i ai le tuaoi. E tatau lava foi ona silasila mamao, fetuunai le tofa, ia ae te le i faatinoa lau aiatatau, ina ia aua ne i afaina le aiatatau a le isi foi tagata. E manatua lava, ia, e tautala lava ma le faaaloalo i latou foi o lo o i luga o le upega tafailagi, ia o le taimi tatou te tutū faatasi ai ma taitai o le atunuu, taitai o Ekalesia, ia e le o se taimi tatou te tusitusilima ai, po o ai e sese, o ai e sa'o. Aua e le mafai e na upu, ia ona aumai le soifua, ia ma toe faafoi le soifua maloloina pe a oo lava ina pipisi le faamai i totonu o si o tatou atunuu. E tatou faamoemoe pea i le Atua, aua o le taimi nei o le taimi o le tatou tutu faatasi, ia ae tuu si o tatou atunuu i luma o le Atua, ia e ala i lenei faamai tautia ua oo mai totonu o si o tatou atunuu. Ia, manaia o lea ua tapena mai nai tupulaga talavou, latou sao foi ia e ala i faafiafiaga faaleagaga, ia po o le a foi le tulaga o i ai faafiafiaga o lenei afiafi, faanofo malie ai a o tapena ia vaaiaiga o le po. Ia aemaise tausiga o le afiafi. All Mai fea taua mamisa ua ia te outou. Le saga ai e le pelu se ia uma mamou. E seu ele fili se ia ngaula na lou. Se ia fea. Se fao le fale wa tiona po. Fua tanei malili ma vave o namo. Iesua mai ale waina fou. Lo atua. Tai tai malili ma vave o namo. Iesua mai ale waina fou. Lo 5 minute lea ua tea nei le afa o le 5 i le tautua faaauau a le EFKS TV. Maimoa mai le tatou atunuu i le sa o tupulaga talavou. Ia, a o tatou i ai i lenei afiafi, ia, o le aso lua lenei. Ia, o le aso muamua talu na toe faaauau, ia, ona tapunia lo tatou atunuu o puipuiga lava mai le faamai lenei o le Koviti. Manaia nai faafiafiaga faaleagaga lea mai le youth lea i Tafuna, Amerika Samoa. Amerika Samoa. EFKS. Faatalofa atu ai ia Amerika Samoa, ofo alofa atu Sugalapi ma le faletua. E foi se tasi o tatou paaga lea na tuu mai luga lana alofaaga ia e mai Amerika Samoa. Faamalo atu ai ia o le tatou motu tuaoi lea. Ia o lo o nofo foi ma tatalo mai. Ia aua e i ai lava le gagana foi lea e pesia la Samoa i Sisifo. Ia ua mautinoa foi ua aafia ma Amerika Samoa. Ia e talosia ia le puipuiga e pei ona taumafai ai le Matagaluega ia ma lo tatou Malo i lenei foi vaitau. Tele lava foi nai a tatou paaga lea ua i luga o le upega tafailagi alofaaga femolitai. Ia ua lava le mafuta mai i le tatou polokalame o lenei afiafi. Le sulaulama faamalo atu i nai a tatou pisinisi. Ia, nai a tatou paaga o lo o lagolagoina le tatou polokalame e pei ona i ai le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, ia faapea le kamupani a le SOS. Faatalofa atu ia Line Fotu, alofa atu mo si o tatou atunuu Samoa. Manuia le polokalame, faafetai Line, ia o lo o manuia foi ia tatou uma lava i nei. Tavita Tamalii, ia, faalogo atu o tau mai ai le, ia, ia faafetai tele le mafuta mai Tavita Tamalii, malo le soifua manuia. Soli Moefili, ia, o le faamalo lava ma le faafetai. Afioga vaai mamao. Ioe, soifua manuia lenei taimi. Afioga, faafetai Afioga le mafuta mai. Tuu Luamata Ata, ia, ia o saafiafiga lava ma manatu o le tatou atunuu, ia, ae ou te iloa lava ia o lo o i ai lava i tatou i le puipuiga. E taua lava foi le mea o lo o tatou taumafai ai, ia, atonu e i ai lava ia mafuaaga o mea uma. Ia, malo ia Line Fotu, Soli Murphy, ia. Erika Siliatu, ia, alofaaga mai Savaii. Oi. Malo Savaii. Malo Savaii. Ia, faamalo atu ia te outou. Na lava tou te nofonofo mai le motu tele, ia, aua o lea foi ua tapuni Ausetalia, Sydney, Ausetalia. Faafetai le mafa, ia, lea foi ua maua atu lou mafuta mai i le tatou kalapa i lenei afiafi. Ia, mai ia Eka Tiafau, le Auanae, Malo le galulue. Le susuga. O le faletua o le susuga toeaina. I. I le matou pulega lea i Waitakere. Ia. I Aukilani. Faatalofa atu tina, malolo foi le mafuta mai i le tatou kalaba i lenei afiafi. Ia ma le silafia foi o tatou paaga lea ua maua mai tatou faasalalauga. Ia, e lava le manatu maualuga, ia o lo o manuia outou i lena itu. Ia, aua foi o lea e ua oo i ai latou. Ioe. O le ala popole foi lena ma manatunatu mai i le tatou atunuu. Ua masani latou i le mea lea o le loka. I. Ia ua faa-Samoa pei o lalo a loka. Ia, ua loka uma i lalo faamalama. A, loka i lalo faitotoa. O loka. O le faa-Samoa saoaga le mea lea. A. Sa tatau ona sui atu tatou e lockdown mai o ae lock up atu tatou. Ia, o le isi foi vaega e mafai ona faa-Samoa i ai le lockdown, o le loka i lalo ma le tapuni i lalo o manaoga. I. A. Ia. Ioe, Manaia o le tele naunau lena. tele. A, kuku le mu i lalo. Tuku i lalo. Aua le soga feoai. Ae le o le lockdown mea e alu i luga ia. Ioe. Ae le o le lockdown ae taugata mea manao i ai. E pei o le tulaga lena. Ae pei o nai a tatou paaga ia o lo o mafuta mai. Pau lautele tama na, faatalofa atu ma faafeiloai atu. Malo lava le onosai. Ia pei ona avatu sa ma tala i le taimi ua sola ma le itula ua fano, o le vaitau lenei ma le vaiaso lenei, ia, o lea ua tatou i ai i le lockdown o le tatou atunuu po o le tapunia atoa o le tatou atunuu. O le vaitau lenei e moomia ai le Samoa, lotonuu. E le manaomia ai se Samoa faitio, ia po o se Samoa foi lea. A faitio se Samoa, e le o se Samoa. O le mea moni lava lena. Aua foi e te le toe faitio lava oe ia te oe. Tasi lava i tatou o le atunuu, pei lava o upu e masani ai tupu o le atunuu, o Samoa o le aiga. E le mafai la ona tatou toe faitio lava i tatou. Pei lava saunoaga a le sui usufono o Sagaga lea sa saunoa i le Palemene, Afioga Loau, Toetaufanua. Saunoa ai le Afioga Loau, lea foi sa faamanatu atu e le Susuga Laauli i le polokalame o le Salepule, le taua o le mafaufau lelei ifo lava le tagata lava ia. O ai lea e te faifai i ai, o ai lea e te tautuuai, o ai lea e te faitio i ai, o oe lava. Afai foi la o la e faafofoga mai, ia tautua atu. O le saunoaga lena a Loau lea na aumai ai le pese foi lea a Alapati ma Maria, a. Pese lea na usu ia tatou e fai i tatou motu i Sasae, a. Fai mai o Samoa e mativa, ae le iloa o oe lava lea e te, a. O oe lava lea e te faifai i ai. Manaia. E le o toe pese la faapena Amerika Samoa. Ia, e le o toe pese faapena. O Amerika Samoa la ua tilotilo mai ia Samoa o se tasi o atunuu tele. O atunuu ua tamaoaiga i le agalelei o le Atua. Luga o lau upega tafailagi, i nisi o nai a tatou paaga o lo o ua mafuta mai i le tatou kalaba o le Sulu o Lama. Ia, faamalo atu ma faafeiloai atu. Afai o le a le taimi o i ai outou, ia o matou lea ua tele afo le lima. Tapena foi i le itula e 6 mo le tatou tapuaiga afiafi. Ia, ae afai o lena faatoa manava galuega, ia malo le galulue. Malo le galulue. Ana po i le po le tea o le 11. Ia o la te faasau foi aua na alu le aso ananafi o fai au galuega i fafo foi. Ia. Ia mataulia foi a oo foi i le afiafi e tatau ona fai sina faasau foi o le tino. Ia, ae mataulia foi o lou fale ia autafa o le faleoloa. Ia. Ia mataulia le loka, ia ae le mafai lava le toe ave foi a tatou o le ui atu. Faalogo atu la o fai mai le faatauoloa, e tou te vaai mai lava alii ua momoe tagata ae a. Ua mai soli mai alii tofaga alii. Ia na o tala lava na tua i luga o le fale, o le a la le mea e manao ai? Ou te le lagona atu la le mea lea e manao ai, mea a le faatauoloa. Ana e sau nei o se meaai po o se mea faapena, aumai o sikaleki. Sorry. E vaai o le tatou a e le o se mea aoga alii. O le tatou atunuu, ia, e pei o le mea lena ua faalogologo foi i talanoaga a nisi o le au uso a tatou. O le taimi lava lenei o le faatele o le tapaa, tulou lava le faafofoga mai a le atunuu. Ua faapea soli talofa e. Ia e le afaina. O le mea lava o lo o manatu i ai le tagata, o lana lea aiatatau. Mea la lea e tau o le aiatatau. O lana lava aiatatau e pule lava ia, ia pe taumafa le tapaa, ia po o le a lava. A o le mea la lea o le tuu o faamatalaga foi lea masoa ma le le migao, fai mai o le aiatatau. E le se aiatatau. O le faaaliga o lona le mafaufau. Ia ma le faaaliga atu i le lalolagi, a mea o lou lea tagata. Aua o le mea sao lava lena. Ia, aua a tau lava le mea lea o le faaaliga o le le mafaufau, ia ma le tau atu foi i le lalolagi, E le i aoaoina. Le ituaiga tagata ia. Ia, le ituaiga tagata. Manatua foi le mau foi lea a tatou o le tatou atunuu, e iloagofie lava le tamalii. E iloagofie le tagata e ave e i ai le tofa ma le uta. E le soona lafo. Matala foi latou o lo o faia lea mea i latou o lo o lalafi mai tua o foliga foi ia tau faafefe, foliga aitu, taua tamaiti. Ae pei o le tulaga ua mafua ona oo i ai se ta faasoa ma le ta talanoaga lau susuga i le faifeau, ona e le o se taimi e fai ai ia mea. Taimi tatou te tutu faatasi ai, felagolagomai, ia, ma ave foi aua e O i latou foi o lea i le laina pito i luma, e latou te moomia tatou. Ae afai e laina pito i luma, ia ae faafogafoga mai, e ese le mumuga veve lea e fai tua, e tupu le loto vaivai. Ae pei o le tulaga lena, ia le atunuu e, e le o ia le matapia le manaia, e le o ia le upuata ma faiga. A o le tatalo ia ma le tuualalo a le tatou Kalapa o le Sulu o Ulama, Omaia tatou galulue faatasi, felagolagomai, ia, ina ia mautinoa e leai se soifua e maumau. O le mea taua lea. O lea ua i Samoa le faamai. A o le mea taua, ia aua ne i ai se soifua e maumau. Ia aua pe fia lava e oo i ai le numera, a leai se soifua e maumau,